pen lo. Arbai pen di. Dak hini monit lang lo. Duma na hang do. Duma nangchehang do. Anke nangli ke? Itum long. Neke kok pachukor ya lo. Neke hai bai ta nasi nangpanu, hapu pangtap, habit ya nasi panu, neke. Suna chitevar pen neke, tovar bahari pathek dong lo. Pon den neke nahok ta chichar chidel hem, idi so itang yon ta. Thek dong den. Duma nangchehang atum hani. So duma ta pu pilo ko ya li ali lo hina, yun e ko. Amonit. Ali lo nun e ko lo, ko si kore lo to dam dun. Anke amonit ke latum ke parok ma arleng lo? Arleng. Arleng di. Chini monit ma chini monit? Chini ni arji theklongle. Arji theklongle. Ma abang theklongle. Abang theklong. Achoi piri kilo. Achoi piri ka kilo. Hela kedun kecheng ke inung pen bang le nangdoi het, nangdoi pon re. Son thang di. Ya le. Keda pen dunji lo, hala an bang e. Tovar pi isi nangpathek lo, kan lo chini ni pi ni ke. Tovar ta the-o ma, pan ta ha, pan ta the-o ma. Ha? Atovar the-o ma. Atovar the-o. Anke laso tovar, nangli ajo pherlo ke son lo ta ajo kedo ke. Ajo ta ingting ti de ya ke. Ajo ta ingting ti lo. Ke-ang ver jal. Bo, ni lok kling ya lo la solar bar kilo ya. Ya lok kling. Damre, damre lo. Sangse pin ma de. Alom lom lom se. Ita la. Alom bang la kangning le te ko nangkangthur pon no. Nangpon. Tha la pinchong, pinchong se. Oh, long hi aro ko. Nangketang parai ta long dang, ju anang su. So long kru ju bang long thu nang na long. Mute laso long krang long nangthap na. Si har long so ni. Chu krang kli an vela dai. Te ko puson te ko vang, ko la un lo. Amethang ko si nang lai thu ya. La oso aphan kirung niyom ya le. Ke na adong ko. Nangthap thot ya. Ron ya le. Te nangli la Langlokso ke pali thu long ke koson lo de. Langlokso pali long ke be sora havar. Havar si. Amen du parai, Langpi parai. Ada nangpato damdun nang vel. Oh. Ta pi alang ta kehat ta kong kedong di. La Besor, Langpi tho Besor. Oh. Arong parai hedi. Na lang ketang. Nangtoi tok dolo, nang lo. Pi along. Nangtoi tok dolo. Anke mat halangso soleng phil po yalo bana. Langlokso ta mane putra pung bor pung kevang ya tovar si pin lo puta. Ma pudam thuji na. Pudam thuji. Nangdun pon lake, pon ta. Amonit theklong ma, theklongle? Amonit banghini. Theklong ponbom. Theklong ponbom ya. Nangdun pon. Ante koson lo laso amonit atum ke thangta nang lam ke ave ma nangjeje thangta pupe. Lam ke pupe. La lang tang parai long bang ithi lo to. La long mi mute long dang lo na tham lok lo. Ako lang na du. Na pathek long padok di misu di. Long misu di lo dang la bile. Dang la pabi lo. Ya, dam the ako dolo. Apor long to. Ning ring cho dah huan bang ke lang ring bo. Cho piri baju ni. Palong ta mesen. Oh, na pathek long palong mesen ja. Lang thak pinalo bo. Lang thak pinalo, lang sum long pinalo. Palong ni dah. Palong ni. Phi bang ke na ning la Arnam ardom mare tu. Ahut ahut lo de Arnam ardom polo ke. Do bita. Sablong pi alo do bita kardom ning sirap lo mate. Polo. Long, nangli fasting chen u thu o nangpu non. Long, so, than lo. Nangli ke evangelist lo. Kalang evangelist klem bo, nangkok. Neli long alo pu ka arjulo, hem kelang lo pu si do tang po. Aphi long the, asap along na PR the, non long kene do po. PR center along tin. Ambai kardom, Akola Christian atum iya he. Nang kardom pi chirap lo. Arnam nang Jisu lo. Jisu nang anu thudet lo. Arnam si ba. Hala Longsole rong nangdundelo ba, nangdundelo ba. Ta ka dula. Nolar kedo ta huta kinan dula nang do philo dak nang yong dam sor na. Nolar kelut ahut he. Oh. Hem ke humri dam bo ante nang ke. Oh, hem si humri dam. Hindu hem ne, Christian hem ne? Hindu hem. Oh. Chinine pinlo bo dak ta nang ke. Ahem ta. Ahem ke chinine sita. Pu atum angjir ahem si kuri dam. Oh, don jepom tu.